Secrétaire fédéral de Coyah, Madame la Présidente, Madame la Vice-Présidente de la section motard, Mesdames et Messieurs. Assalamu alaikum. Mara umma fore gaibu, salam alaikum. Mara wo Guinée, mara Guinée gaibu, mara Foniké fan gaibu. Ko ha mala ya bara mu kene. Kifai. Mu yo honu na inamma. Coyah, UFDG Coyah, amu masarama. Pepema. Bara to, an na goro, ay to anato. Donc, ina sen dalan khilira. An ga wo ga bo abe. An ga fala wo be, a ɲaga ɲaga wura kifai. Mahamiri na ba fe a to fe. A fa fe. Ana kirara. Kore bara birin fana. Ala ga mara giri amu kanama. Senni dalen jamu. Amangaya man. Coyah Guinée. Coyah Guinée. Muna kan to be. Aru. Bobu bela ka bombo ki, Guinée. Wonna ro mobilisation ne ine. I bara to. A kolon de na ko ko ni bare so na ki e si kombe don de rot. Na bi mbara bana, won bi mbara ken, won mbara tika. Yo. Awa, UFDG Coyah, anu wonki fon, anu kuriya. Mo bara wo féliciter. Mo bara wo walisa. Wona ambiri na ba, mo bara wo walisa. Mo bara fala mo bara ko be. Duba, na ko le duba be. Baba na do na ki. Akolo. Akolo, baba. De